XMA18 Impfuno wa hina. xiyenge lexi ta eka wena hi ku seketeriwa hi Standard Bank #itcandy Best Xitsonga Most Popular Song of the Year. Lava iva yimela ku langwa. A. Papa Rulani Avuxeni Xigazeni. B. Vanhu va Mtakaro ka Gaza. C. Xamakhombo Switori swa Magayisa. D. Brian Bomba ka Titimela. E. Wayne and Tango featuring Spikos Ai Tivaneni. F. Mwadima Slay Queen. G. Makazi featuring Penny Penny Milandu Band. H. Peter Teenage Boys Kabalungu Amapiano Remix. I. Xitsonga Bafana Trouble. J. Shoma Josie Chale. Ku vota eka xiyenge lexi rhumela rito risimu ku nga RISIMU na lete ra nqambi leyi u langaka yona eka 45859 SMS i R150 ta mahala a ti tirhi. Ku vota swo pfala hi vusiku bya ti 26 October 2023. Nomboro yin'we yi vota kan'we ku na swipimelo. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards i mpfuno wa hina. #XMA18 Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality.